เนี่ยคุยกับพี่นี่ก็เลยสิว่าจะเข้ากับใส่อันนี้แล้วด้วยsudah kena masih amikna semua ketika terjadi kita mesti dari sendiri pak imai itu yang milestone oiba ekoi patriotism itu kau ya tapi na ikna sinjabani thâu bớsin của thị khai cũng là bớt lên nè usah bớt lên nè ekoi hauju jimak Manipur da asal berang mahai batare ekoi yang tu ini supaya apa ekoi mesti di ekoi nak ketang palla bahai batare iram dam kita makta irang masih thoi balal hai batare masih thoi ba ko tirudi samadi ekoi di sini ko ki singa ekoi da mai te ko onselak tu na thon ning da ba thodok kaya tholok pa sidapu ekoi di khonja moi na ngak cha bada ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯅ ꯇꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡ ꯁꯨꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯕ ꯑꯗꯨꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯛꯆꯦꯟ ꯈꯣꯠꯆꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯌꯦꯜꯂꯣꯡꯃꯤꯁꯤꯡ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯇꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯄꯤꯁ ꯄꯥꯝꯕ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯖꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯖꯧꯍꯧꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯈꯛꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯔꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 3ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯟꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯡ ꯔꯦꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯔꯦꯞ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯗꯤ ꯄꯦꯟꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯗꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯗꯕ सिमकनासु मखोई केदुंगदसु माई पावे हाइबे वाफमजे आइजे थमजनी अदुना मखोइसि अदुमति वखन यावदबा समना हाइगा मखोइदि सादेगिसु हेन तोलबा अदुमनि अदुना खोइ नुसी सनना लेमिनबा हाइबसे अमोयना प्रोक्शन हाइनिंबो वादी कयानी अदुबु ए मतंग साइड टेंशन लगा अथोबसिंग सिदि इयमा वइना खुदम खोइ चेली हाइबसु मति गसि कौमिनर कोजब खंदि थमजनी थैंक यू ngasi thoro masigi matangda miyamda samlappa waron thambirambagidamata hainiga litena thagachari aduga ngasi ekhoina karigidamak August ki tang 16 pangthoklibano karigidamak ningsinglibano ngasi ekhoina ima leba aigi leba iramdam aigi leba kangleipa ekhoigi Manipur haina hoina khudimangna sauthok jaribasi kanana thanambano ikai kumna jariba Hawaii na pontha pikraba athoba ahum Thangal General Bir Tikendraji Pauna Barzabasi Matam Maduda Nomaina Lan Sokna Kide Thangtana Iramdam Shibu Kalambani Aduna Makoi ahumda Ekoina Thangta Laiting Haiduna Ikai Kumnabam Tui Thangi Lighting Haibina Bugidamukta Maitei Indigenous Thangta Cultural Institute Kongbana Ekoi Ahan Boina Athoba Ohuma Shida Saluto Binaba Ikai Kumnabut Binaba Thangta Cultural Association Kongbabu Ningsingjari
Maitei Indigenous Thangta Cultural Institute Kongbagi Mahiroi Singna Leiteng Haiduna Ikai Khumnabi Kibagidamagta Thagatchari Mathanga Sidi Ekoi Lakpiriba Khudingmak Leibiriba Khudingmak Ekoi Khudingmakki Thaudangni Khanbiraga Ngasi Haiba Numit Asi August ki tang 16 Ekoi Khudingmakna Tawpham Thokpa Ikai Khumnabadu Laikatuna Athauba Ahungi Maphamda Lengbirakliba Khudingmakna Laikatpa si Yaubiyu Haizaraga Pumnamaki Maphamda Ningsingzaraga Ngasi Athauba Ahum Ningsing Numit Tikendrajit Bir Tikendrajit Thangal General Paunabar Zabasi Loinana Ekoi Hauji Tangdu Leitaba Piba Mama Oidriba Megi Tang Ahum Dagina Ngasi Pauba Lepa Leitana Maikai Khudingmakta Nandara Sing Sing Pumnamaki Maphamdasu Ekoi Khudingmakna Ikai Khundabam Thori Aduna Hauna Faraba Ireba Namdam Gidamakta Thawai Repota Pikraba Athauba Sing Thangal General Bir Tikendrajit Paunabar Zabasi Loinana Hauji Sigidamagta Iramdama Shibupananabagidamagta Hawai Repota Pikraba Athauba Khudingmakki Maphamda Ekoi Khudingmakta Laikatuna Ikai Khundaminasi Hedna Lamaphamachna Laibiriba
amadi kaitheng manungda leibiriba khudimmakna thokpiraktuna ngasigi thawam asibu mapung thana yawbinaba nolukna ningsingjari mayam pumnamak khudimmakna loinabak leithokpiraktana ngasigi thawam asibu mapung thana leikatbasi yawbinaba ningsingjaba kanunana aikoi ngasigi thawam asi karigidamakta aikoi khudimmakna pangthokpham thokpagi aikoi khudimmakki thangdangni aikoi na gaukhoni aikoi gi iramdam aikoi gi kanglei pau aikoi gi manipur haiba yaroi haiduna kalamba thawbasi gi mafamda aikoi ngasi tharamasi pangthokjabani adai kai nazariba mayam pumnamakna yaubinaba ningsingjaraga ngasi tharamasi gi matangda wahi kharada miyamna thongdokbidabagidamagta nolukna ningsingjari ikai nazariba ningoina panjaramda tamo Narendra Ningomba wahi kharada miyamna thongdokbidabagidamagta nolukna ningsingjari Noi phi da sak to ma le bu mai do ma kha da phang da thak noi na lai tak da na lepsari ba mafam asidagi lambi achat awong amadi sintham kaya da leibiriba sintha diriba nungsijarba ireisa kwai tara pungma itak thongba imai bel sing ahlaman sing isun imanaba ikha thawa pungnamak singbu thamoi setna miyambu ikai kunnaba adu uchchabaga loinana khurumjari hendongna khangbi ngasi asi manipuri aroiba ningtam lani haidana khangna khriba 1891 gi adugumlaba aikoi mapangal kallaba maming tang tabada prithvi thak thak ni ba adugumba British ka aikoi mayuk na haibase aikoi oithoi aikoi shoidra maithi ni haibase matam dugi ipa ipu sing khanki ba amadi khanki ba ado madu na thairaga mitam thamne haijaraga koina ikai khun nazariba thangal ipu thangal Juvraj Tikendraji amadi pauna bajaba sigi mafam dasu ikai khun ba ko nomjari ai nasisi thorum siya de yami aduna somda ma ko do rena pakko do ko re aduna su ai maram orga khala kun tham delap na thamjaram ge ipa ipusu gi wakal da kunga kari legi bake habise nasigi contemporary society asina aikoi mikum ama phau khanbiraga aikoi ni ireipak iramdam nungsibagi wadi ngangi aduga aigi thamoidi kayamna iramdam nungsibagi sense of nationalism sense of patriotism ado aikoi gi thamoida phau bagi habisidi nasisu wahang oi sigi pakhumni miyamna thiraiba asumna sum chatharak pasina ngasidi khone hauji ontongna tamdu leita da phiba mamada aikoi leini maitei di pusial chawbani na paksan yengba ngamba adungba fur aman aikoi gi fur base malem bilai mai da leibo fur miyoi kaya sin digi se thugai na bagi damakta thilho kaya rakta thengkhang kaya rakta aikoi
होनरली मधुपुन मक्सिनो थेंगनरी ngasi maitai na lal hokde maitai lal hokde kanaguma maitai matana lal tawdri ngasi maitai na lan torpada ni manipur kaidoris manipur kaidorni kai ba haibadi nuksi sanana leiminar ba purub kharadi madu thugar patai manipur lan hokdri ba maitai lan hokdri ba masi ai koida lan horu na bi da mang halitana kaksa bi sadar honari bese masi tokadon central government na masi wakal loan sin su thadokadon yamna phajaba wahi wata khatana ai koi matam mamada themba yaramba akoi ingthaba yaramba do ngasi oide ngasi di ai koi maitai sing ase lai la shu heiba yamna leire malen ni mafam khudimukte hiram khudimukta sports ta theater da film da aduga tokai tokai education gi lambi da technology gi lambi da pithribi gi chaur laiba kaya da maitai masa leitaba karam bal laiba leibage ai koi loina mak loksing leiraba aduga mimana ba samal ne manaba thengnaba ngamaba adumno mi sak mioi ngaktane adu tardi ai koi sibu wahi hajabana chum themaga ai koi namthadana thamgani haina khanbu wakal se madu lale 100% madu aran mani lalib khongthang aduna sum changjalak tarabadi iroi lor ko matamda ai koi gi kari haigade upai leijataba ason mani haina khaliba adu mating di yamna leiba maitai gi mating du yamna leiba adum spirit leiba marai pak maram bun sibagi adum laba i kaya singadun lud tonga yom de leigarba ai koin horok labadi kudong thingai oiba masakado lakani maramaduna puruk khudimagna yamna athu matamna handok narakanda ngasigi yamna akhanna numit 13 August saibase marai pak maram da nungsibagi adum laba numit ipa ipusing adugi mafamda haikat lekat tamjadana ipa ipusing adugi thona linjel do ai khoi da khara khajitang su hongnaba madugi wakalo sing da khoi da khajitang laknanaba amali buari na liba wari si horok da mirror sing da madu changa kanda maduna anuba energy ma hapa kanda ai khoi ne iram dambu ngaksan nabagi adum laba seng laba numit ase masidaida ai khoi nakal khudimakna wakal taminar kanda handok kibana hena chungani aduna laibaki amadi adongi tunglam chatti kanda afab liklam mamala ngamgani nataba tarabadi nakhoi na mangi ba mangsing ado pungkai kai gani kai ri mathakta akoi hene i nai tabagi thabak ado adom na sangjal kani haibasi aina ngasigi mifam sigi mari lena haijani iroi lor pama tamda nungsi jarba ima ibel sing aikoi di isagi ijat protection na ngakuna leiba adum laba phurup ni kanagumada sokoi blame tawde tarik ohumda gi hogiba ihou asidagi mari satharpa matamda aikoi kari haigani maitai gi pawrogdo amal leiye sing purabdi sing singani phau purgana phau singani igi laman in khungani igi laman in singani haiba aikoi ipa ipu sing wakalon da chudun leiba adum laba pawru ado ngasi su aikoi kaugri ngasi su leini aduno oiba tai tarik ohumda hogi bi iho sida aikoi gi lamdam sigi chanura kharagi ikai khunningai oiba izzat mayam ama lut tobi khre mangan bi khre base mipum khudum ngang na bo wani tana bo wane i khegalan liba laman khumning bagi mai chukhalai liba adugum naha kharna phurop amagi nupi ani khata phi mului haibagi damakta pithribi laibak niyam punamakta aikoi ikai singoi hangmaduna maitai heba phurop ase masi sa ngagi thakta animba thakta laurga wafam mayam ama thorakhibase masi sathina laibak thibane amaromda thodokodo aikoi su condemn tawi angako phangna condemn tawi madugi nong hengan badani thokibase ai ngasai thakta thamjagre aikoi di igilaman i khungadabani haibado adumukti akoi madugi pamdaba thodokudumudi izzat bangti mangki dedana adugi matam maduda mayam panak hodana laudra khongno tokibudu ngasi aikoi ichal lama
marai ba thibi isalmagi wari wakhong thorpa masa mathanda chongthok sarpa matamdadi hoi imai bel mayam sing ngarang nahandagi manipuri mafam sinba thunga haurei ko luching purel oibiri ba mayam pudumok sin sinu wa masigi matangda wahim tengang disikari no kadobagi wahim tengang drino matamda thona phaba sagiba madu yamna migi mayum phau mai thar mafi singubagi migi mayum mai thari ni no akhoi idi isat lori kana kai dong akhoi lusin masin wahai ta so hayuna si sum to godong ni si to godong ni hayuna kana so haidri si lai bak yamna phabani ai na akhoi lobu yaroi akhoi na akhoi irei pak iram dambu akhoi isa subu isu singbu ai gi imai bel sin subu hakna luna khan matar badi si wafam si kang mata ba ni matam hela bani usi akhoi itihas na puari sakini linthoi ngmi gi masa masuni imai bel sing madu imamang amatakta lai gi tung samnari matamda khongjong mubi nongarol hai lari am leibani irol sing asida anova irei pa iramdam gi wakhlol magi sumsoi soidana mairi amatang ur susu bungam lagani haiba wafam si thamjabagal loinana matang si tenjin jari pumna mapu khurum jari tamonarenda dingomba na yamda sigi tharoma sigi matangda waron khara thambiram bagidamakta hainingai leitna thagachaba ucheri mathanga sri khoi adumak miyamna su ngasigi ningsing numit thawna pharaba ima leiba kidamakta thawaina pontha pikhraba athoba singi mafamda leikatpa adumak katpina baning singjaraga eke program se adumak makha sathajage thot pada yengle leirang gulab ni thawna da hairi nongsa amom ni panthoi bi sada linthoi ngan bi naudani malin da mingsat urong khilambi aikhoi ni nupi sana leibaki aikhoi ni nupi nopok haramgi ashumna seitha jaba sei sibu ibirakpa ikai khunda jariba narendra ningomba khudol tamjage apunba manipurgi na seitha jaba isei mayek asibu miyamda khudol tambigani lengsing biraksi leibarol singna
Leimarol Singi Saisaklon Sina Miyamda Kudon Tamba Sagol Sen Tizena Sairimba Narendra Ningombana Isi Meg Asibu Ibiba Thốt Padayengi Lairang Gulabni Thona Dahairi Nung Sa Amomi Panthoi Bizada Ling Thoi Ngan Binaudani Malim the Mingsat Uron Kilambi Ekoini Nupi Sana Laibaki Ekoini Nupi Nopok Haramgi Ashumna Saitazava Isame Ashibu Ibiba Narendra Ningomba Adubi Sipu Sipan Bana Sagol Sem Tize Kudon Tambigre Leimarol Singi Sesak Loi Sina Matanga Sidi Kangsuk Ziru Dagi Rumusan Duroina Kudon Tambigani Ziru Londa Sakpigani Nasigi August Kitang Ahom Athawa Singbo Ningsing Numit Aduga Ngasimak Sathariba Megitang Ahom Dagi Satharakliba Santi Leitraba Iripa Kangleipa Asigidamakta Tawaina Ponta Pikraba Athawa Kuding Makimapamda Amadi August Kitang Tarahumdon Ning Athawa Singi Ningsing Numit Asida Kudon Tambi Nabagidamakta Kausinzage Rumusan Duroy Asumna Saitha Zabai Saimayikni Naharol Singh Apun Balaibak Semlasi Naharol Sa Amat Tawina Punsilasi Haina Asumna Isaimay Asi Saitha Zaba Aduga Ziru Londa Sakpi Nabagidamakta Kausinzage Rumusan Duroy Halmada Tabang Malin Simiba Im Abduwo Tagat Sare Ngasigi Ani Subada Ngasigi Egi Oza Mayam Aduga Ngasi Timbira Ibam Mayam Busu Ay Jiru Moina Tagat Papundok Sari Ay Sakadaba Isayse Jiru Gimarona Sakadam
soi kholo khai kha vun tu sana hai ram man ro pho sang zo o rong than na per la lu pu ra lu na khai vo ya lu no do vo ya lu pu men ro Rong thang hai thôn đang rồi đi thấy đã khô lốp lề nụ phung hi mê lên rồi nụ phung hi ma va rồi nụ phung ma va rồi rong thang hai thôn đang rồi đi thấy đã khô lề nụ phung hi mê lên rồi nụ phung hi ma va rồi nụ phung mê lên rồi ô rong than na per la nụ phung ra ulung na khai vo ya ulung no do vo ya nụ phung mê lên rồi ô rong than na per la nụ phung ra ulung na khai vo ya ulung no do vo ya nụ phung mê lên rồi Thank you. Kanna na hoꯠnabada thawai na pontha pikraba athauba singi ningsing nimit asida kangsup jiru dagi jiru phuruki isinau sing leibiraktana nasigi ningsing tharoma sibu yaubi bagidamakta hainingai leitana rumusan turoibu thagachari asumna jiru londa sakraba isemei adugi nungyuba wakhallondi naharol sing apun balebak semlasi naharol sa amatta oina punsilasi haina asumna sethajaba isei mayekni jiru londa miyamda kudon tambiramba isei thagachari mathanga sidi ikai khumlajaribi isema Lakshmi gi naitong konjenda lebani bai se ama miyamda kudol tanjagi yellow ngai gi yellow mi isil inausa leklasi apun ba Manipur gi dabak haiduna sumna seitha jabai se si amuk isema Lakshmi dagi miyamda kudol tanjagi Leave
ꯂꯦꯞꯂꯁꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯊꯥꯖꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯊꯥꯖꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯩꯊꯥꯖꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯔ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ
ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯂꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯊꯥꯖꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯍꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯊꯥꯖꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯕꯅ ꯕꯤ ꯖꯌꯟꯇꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯔꯃ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧꯅꯣꯡꯅ ꯋꯥꯡꯕꯔꯥ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯅ ꯂꯨꯝꯕꯔꯥ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯤ isay may asibu ibibana Bizent Kumar Sarama Kanada sinani piralasi Kanada hapkani polumasi isay may asibu ibibana MK Binodin Yaroy Yaroy Manipur gingam kay kay yaroy isay may asibu ibibana Sri Sararel ibiban Ano wazuki ano wasapu duna laglo na harol semlasi ano wasangsa isay may asibu ibibana kuraizam pulendro adugay isay singa sibu seban bana aribam sam sarama kudol tamzage ima lebakta saithazaba athawa sing thawai na pontha pikraba ima lebaki damakta thawai na pontha pikraba athawa singda kachaba ima lebakta saithazaba isay kudol tambigani manipurgi matam isaygi apunba saisakloi singna niyamda kudol tambinaba kaushinzai
da namu anjay karam kelhan gali nuksi aki tu jumlah tinghan na jaroy de ima nanaon piyo apa batang piyo lay pak lay gung khang jagini nuksi aki tu jumlah tinghan na jaroy de ima nanaon piyo apa batang piyo lay pak lay gung khang jagini awa anak umba koklasano iki ima awa anak umba koklasano nang ima nang di ay ko'y pumbagini nang di na makinjabani o ima huwag na ang ima ng lumbi laiti ima ko'y natido na lakad sa tuna ng lumbi ang loy ima ng lumbi ang loy ima ng lumbi ang loy ima awang barang pagpatuloy para may mahili maliblay na lumbara palim di mana mahili palim panthaw pag-ibig huwag na kang imana mahili o ima palim ima o ima palim ima nung sisay ima huwag na kang lamlam nung sisay ima huwag na kang lamlam o ima palim ima o ima palim ima Apo pinangna kakalo huwag na pangangna kanalo apo pinangna kanano huwag na pangangna kanano selaw kenapa hangare selaw kenapa hangare apa
Kanada Shinani Piral Ase Tanada Hakani Podium Ase Aukrava Mapoki Biyoina Malim Isangay Latoina Kanada Shinani Piral Ase Sinani Pilar Ase Kanada
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Pari
Sai
마이쿠나 실레 난기 농도세 자신기 짓다더기 랭가나 따라봐 마이쿠나 실레 니가 마마랑나 훔기두나 산곡하네 난기야기야나 니가 마마랑나 훔기두나 산곡하네 난기야나 zamgi lanthing dariba kuki singna maikei khangdana landarakliba ireiba asina tangdu leita diba phibam masida aikhoi khuding makna ningsingbam thoi sahi tare khunta khiba adungai sahi tare khunta khiba duda thauna pharaba nursing ha sorojit amadi hera chandra boy khoina amuk na hona na ningsingbam thoi hera chandra da ningsingbo oina thauna pharabi thengkhang kaya da lan thengna duna laklabi ima leba pukan duna laklabi ima sing amadi hojikki ima sing da khudon tamjabo oina dialog macha amakhak hera chandra gi tawjage imagi hera hawgala imagi hera karigi tuminna tumdana laili nakhoi da ima leba
bukan kiba nakoy na nagkawag ibakot ng imalay magkita magtalan tiyang na kiba isa mo kautang ikinta na tarag kiba lao mamay ilay nila mamay galan tiyang na sila lao mamay galan tiyang na sila ay naningsingjariba si adungay sahi taret kunta kiba hera chandra gi mama na matsa gi damakta maraiba gi damakta thengna kiba du gumlabadu akhoi na kaufadi aduna thengkhang khuding makta 1904 1939 thengkhang khuding makta manipur gi nupi singna kanduna lakhi ima lebak pu aduna akhoi khuding makna hauzik sathariba hauzik thengnariba kukigil maikei khangdana landarakliba ima leiba pu tangdu leita diba santi leitiba ima leiba asibu nupi khuding magna lan thengnabam thoi nupi khuding magna ima leiba pu kanphang thoi haiba sing jaraga ai mathang makha ta boina ai ke program asigi tatha jaboina roshilakpugi board of theng asibu pibina bagi tabakta koksin jage ikai khumna jariba kaka naba bholke